June 2026, Kalonga Sosola 9 pamodzi ndi akuluakulu a chifukwato cha achewa anakacheza ndi mafumu a m'madera a Masinyo Chief Tambala ndi Chauma m'boma la Dedza. Ku madera onsewa, Kalonga analandiridwa ndi namtindi wa mafumu ndipo mkulankhula kwake Kalonga anatsindika mfundo zitatu. Choyamba, Kalonga anafotokoza kufunika kwa chikondi komanso umodzi pakati pa achewa. Tufuna kuti inuyo muzikondana muzikhalira pamodzi komanso asamakuopsezeni popeza mfumuzi kuno kumudzi kuli anthu anzeru ngomananso anthu amene makhala kutauni. Chachiwiri, Kalonga anatsindika kuti mafumu akuyenera kumagwira ntchito ndi boma lolamula. Komanso mafumu mwenye kugwira ntchito ndi boma lolamula. Timagwira ntchito ndi boma la nthawi imeneyo. Kuti aja adzabwereso akabwereso wena tidzagwiranso ntchito ndi yati. Pomaliza, Kalonga anatsindika kuti mafumu asalole wina kuwabera ndalama m'dzina losonkha ndalama zopita kumkaika, popeza izi zimangosaukitsa wanthu. Palibenso zosonkha zopita kumkaika chaka chino ayi. Zimene zichabe zikuononga mtundu, ndalama musongetsa kuno, zikafika pa Lilongwepa, amazimwesula kayo ika mtumba. Wagenu hayi tasonkha zapita. Ndikutima zidziwa ndife anthu amene aje kuti zikachoka kuno zimakhalira azimwetula kale pa Lilongwepa. Mafumuwa anagwirizana ndi zomwe Kalongayu wanena. Kaika tidasonkha nawo omulendo utafika sitidanyamuka adapita kumene kwamafotokoza kuti kudali mavuto chabwino umadya somba umadya kabichi umadya zathu zomwe zimene tidachoka nazo chabwino ndipo wambiri mwa icho ngati pagulu lathu wina adavulala chabwino ndipo atavulala ngati okukaika sodatengepo gawo kuthandizira ngati munthu wathu anadavulala.